Kemudian pakkutana selanjutnya, saya mau bertanya soal salat. Ya, ini juga salah satu komentar di YouTube, makkeda, saya mau bertanya soal salat. Apakah salat tidak sah kalau kami tidak ada tuma'ninah? Mohon dijelaskan agar kami paham, ya, tentang tuma'ninah. Ya. Jadi, iyaro tuma'ninah e, narampe panritata, itu masuk dalam rukun salat. Tamai dalam abbicarangenna rukun salat. Bettuanna narekko ditettangi, de nessa sempajatta. Engka nasewa wettu, ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah. Engka nasewa wettu iyaro Nabitta duduk di salah satu sudut masjid, na engka tau mattama massempajang. Ya, tama massempajang, purana massempajang, naberesellengi Nabitta, "Assalamualaikum," napabali Nabitta, makkeda, "Waalaikumsalam." Makkeda Nabitta, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Lisuko massempajang ko pemeng, nasaba depa tu massempajang. Padahal dia sudah salat, purani massempajang. Bettuanna de nassa sempajanna. Lokkasi massempajang, lisusi naberesellengi Nabitta, makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam." Makkeda Nabitta, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Lisuko massempajang pemeng, nasaba depa nassa sempajammu. Gangkanna makkutana lao ri Nabitta, "Ya Rasulullah, pippoga bateku massempajang?" Napaggurui Nabitta makkeda, "Passokkui jenne'mu, kemudian menghadap kiblat, kemudian setelah itu takbiratul ihram, ya, kemudian ruku, kemudian ketika ruku tuma'ninah, ketika bangkit dari ruku itu harus posisi dalam keadaan tegak, kembali tulang itu pada posisinya. Kemudian sujud, pastikan ketika sujud itu tuma'ninah." Narampe, ya, dalam semua rukun itu ada tuma'ninahnya. Di akhir, apa namanya, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Seperti inilah, kerjakan dalam semua gerakan atau, apa namanya, perbuatan-perbuatan salat." Jadi, iyaro tuma'ninah bicarangenna tamai dalam rukun salat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jadi, de nessa sempajanna tau degagae tuma'ninana.